Oke bos, saya akan memantau burung tidur lagi bos. Oke, ini burungnya bos. Nah, kelihatan nggak? Itu burung peleci bos, itu bos. Nah, lihat nggak? Ini kalau ditangkap ini bisa dapat ini bos. Biarkan, jangan ganggu dia tidur bos. Oke bos, kita pulang. Ini dia tidur di pohon manggis bos.